Heb y Go and See Fund, fyswn i ddim yma. Mae wedi tynnu'r pwysau yn aruthrol i ffwrdd o goffre'r ysgol ac hefyd y rhieni mewn oes o ran costau byw ag ati. Pam fod rhai pethau'n marw a rhai yn goroesi? Pam fod rhai pethau'n marw a rhai yn goroesi? Mi wedi bod yn gyfle eiraidd i'r disgyblion dod at lawr i weld perfformiad yn y Gymraeg, roedd ymateb y plant yn gret pryd o'n nhw'n mynd i ddewn i'r theatr ac yna wedi elwa o'r profiadau o ran yr amgueddfeydd ac hefyd trafod gyda'r actorion. Emma! Francis! Oh, Edward! Oh! Fi wedi hoffi y horse noises. Neith! Neith! Oh, change for murder, Tidwell! Sgusodwch fi! Mae wedi bod yn dda. Fi wedi hoffi y canu. Ac am y chwilen a flawen nawr yn barod. Mae gen pan mae'n cael stung by y bee hwnna. Thema ni tymor nesa yw y coedwig glaw. Felly, mae'r profiad maen nhw wedi cael heddi yn bwydo hwnna gymaint a hanes maen nhw wedi dysgu wrth ddod i weld y cynhyrchiad a cael cyfle i ddod o gwmpas yr amgueddfeydd. Bydd y plant yn gallu defnyddio'r gwybodaeth maen nhw wedi mabwysiadu heddi a roi yn ei gwaith y tymor nesaf. A mae wedi cyfoethogi'r profiad iddyn nhw, rili. A ddaeth o hyd i'r ateb i un o ddirgelion mwyaf bywyd. Ac wedyn, ei rannu gyda'r byd. Teimlo fel yn enwedig ers Covid, mae'r iaith y plant, mae wedi cael effaith ar iaith y plant. So pethau fel hwn sydd ar gael yn rili buddiol i'r plant i glywed y iaith Cymraeg o bobl arall ac i gweld bod opsiynau i wneud y pethau yma trwy'r Gymraeg hefyd, rili. Yn barod fi wedi clywed nhw'n siarad lot fwy o Gymraeg yn ystod yr amgueddfa nawr, lle fel arfer byddwn ni uwchben nhw wedi cofio nawr mae bawb fan hyn yn gallu siarad Cymraeg, siaradach Cymraeg. So fi'n credu jyst i nabod hanes lleol i ni rili hefyd o ran y llefydd ni wedi clywed am heddi, i jyst i gallu siarad am hwnna a i weld bod pobl enwog fel Alfred Wallace yn gallu siarad Cymraeg hefyd. So fi'n credu bydde gyd yn buddiol yn cael effaith da arnyn nhw. Beth ti'n meddwl? Na, fi gwybod mae'n bwyta planhigion so da ne. Da iawn ar y parc, Mae'r plant i gyd wedi joio mas draw fi'n credu. Roi profiad i nhw, felly bod nhw ddim wedi cael o'r blaen. Felly bod lot fawr nhw ddim wedi dod i'r amgueddfa o'r blaen, bod lot fawr nhw ddim wedi gweld cynhyrchiad yn y Gymraeg. Felly bendant mae'r plant wedi elwa'n fawr iawn o'r cyfle heddi. Diolch. Mae buses ar ben ei hunan yn ddrud iawn i ni fel ysgol, achos ni am Penderyn, ni'n eitha bell o llefydd, jyst dim lot o gwmpas ni. So i cael rhywbeth fel hwn, di cael effaith mawr ar y plant, a ni'n rili yn gwerthfawrogi'r ffaith bod ni'n gallu dod yma heddi. Cyllid ysgolion ar draws Cymru ar hyn o bryd yn dyn iawn. Dyw hwnna ddim yn cyfrinach. A gyda'r arian hynny, ni wedi rhoi profiad a chyfleoedd i'r plant, bydden nhw ddim wedi cael heb y cyllid yma.
Mae'r plant wedi mwynhau yn aruthrol a diolch yn fawr iawn i bawb am yn cael ni. Felly yn y dyfodol fi'n sicr byddwn ni yn ail ymgeisio am y